Rydych chi'n gwylio Sianel 4 Cymru. Nawr, dyma Hywel Gwynfryn un cyfarch. O bentre Resolfen yng Nghymru, croeso i Dechrau Canu, Dechrau Canmol. Heno, da ni wedi dod un o gymoedd hyfryta Cymru, Cwm Nedd. Mae'r afon Nedd yn llifo'n araf o Fannau Brycheiniog i'r môr y Mae Baglan, drwy gwm oedd yn arfer bod yn ardal ddiwydiannol. Erbyn hyn, mae'r hod wedi troi, ac amaethyddiaeth a choedwigaeth wedi disodli'r glo a'r dir. Mae yna doreth o reiadrau yma, sgwd ydy'r gair ar lawar gwlad. Mae'r traddodiad crefyddol yn gryf yma hefyd, ac mae yna mynachlog Nedd yn sefyll ar lan yr afon y tu allan i Gastell Nedd. O Gapel Jerusalem Resolfen y dawn canu ni heno, ac mae'r emyn cyntaf yn sôn am ddinas ar y fynydd Sion, o ddinas gadarn Duw ein Ior. Yr emyn dôn yna oedd Tregeiriog gan Tom Hopkin Evans, un o'r 3 doethor mewn cerddoriaeth a anwyd ac afagwyd yma yn Resolfen, ac yn naturiol fe gawn ni glywed gan y 2 arall hefyd yn nes ymlaen, Rhys Herbert a David Evans. Ac yn wir, emyn dôn gan David Evans gliwdi nesa, Ynysfach, a'r geiriau gan gwili am y ddiddanydd. Ddiddanydd anfonedig nef.
Mae'r arweinydd heno Aled Madog yn bennaeth cerdd Ysgol Gyfun Ystalyfera, a dyma gŵr yr ysgol i ganu Canon gan Pachelbel. Tu cefn I mi mae capel hynafol Melin Cwrt uwchlaw Resolfen. Hon ydy'r fam eglwys, ac enw Emyn Dôn y trydydd doethir W. Rhys Herbert. Mae'r geiriau gan William Williams Pant Celyn. Fe welir y dyddiau fy arglwydd a'i gŵyr pan darddo goleuni yng nghysgod yr hwyr.
Mae Phylip Jones yn un o gongolfeini'r achos yma yn Resolfen ac yn hanesydd lleol hefyd. Felly, 3 gŵr doeth yn gerddorol Phylip o'r un pentre. Mae hynna'n dipyn o orches, yn tydi? Hyn sydd yn bwysig i ni gofio yw bod y 3 yma wedi gadael yr ysgol tua 40 oed a wedi gorfod mynd i weithio dan ddaear a gwneud i holl waith gerddorol a'i astudio ar ôl shifft o waith. William Rhys Herbert yw'r hynaf ohonyn nhw. Pobl Resolfen yn gweld rhyw dalent ynddo fe a chynnal cyngerdd yn Gapel Jerusalem fel mae'n digwydd mwyn i ariannu, i gael gwersi ffurfiol ac yn y blaen. Fe sefydlodd ei hunan yn y diwedd yn St Paul, Ynysfach. Un o'i weithiau sydd yn dal i fod yn boblogaidd yw ffarweli'r gwynter eira. Eglwch i partïon deilais a partïon merched ac yn y blaen yn dal i ganu ffarwel i'r gwynt ar eira. A Tom Hopkin Evans yn gwneud ei barc fel arweinydd? Fe arweiniodd gôr cymysg o Dde Cymru yn y Palas Grisial yn Llundain. Yn 1919 fe wahoddwyd fi fod yn arweinydd côr cymysg Cymru Lerpwl a dyna ble fi nes i farw. Mwy o tebyg fe arweiniodd mwy o gyngerddau yn yr Eisteddfod Genedlaethol na neb arall a'r cymanfawydd canu. Yn ogystal â bod yn gyfansoddwr, mi oedd David Evans hefyd yn doedd yn academydd. David Evans oedd y cyntaf i gael gradd cerddoriaeth trwy Brifysgol Cymru, ond fel academydd, fel athro, gadodd ei farc yn fwyaf arbennig. Y drefn ar y plac ydy William Rhys Herbert, Tom Hopkin Evans a David Evans ar y brig. A fel yna bysach chi'n gosod nhw? Mae yna hanesyn am un gymanfa ganu yn Sgiwen. Ac roedd llywydd yn dipyn o wag, gŵr ffraith. Ac un o'r doctoriad, naill ai David Evans neu Tom Hopkin, digwydd bod yn arwain, dwi ddim yn cofio pwy oedd na. A hwn yn dod ei araith i ben ac yn dweud, Resolfen medda fe lle ryfedd wedi magu 3 doctor cerdd. A'r mwyaf o rai hyn yw cewch chi benderfynu.
tri doethyr yn rhoi hynodrwydd i Resolfen, mae yna ffaith ddiddorol arall am y pentre. Yng Nghapel Jerusalem, y canwyd yr emyn dôn Reichi gan Caradog Roberts am y tro cyntaf. Ac fe alwyd yr emyn dôn yn Reichi gyda llaw ar ôl Rachel Williams, merch y gweinidog Ari Williams oedd yn weinidog yn y capel ar y pryd. Heno, da ni'n canu geiriau ap hefyn, yr emyn dirwest enwog hwnnw. I bob un sy'n ffyddlon dan ei faner ef, mae gan Iesu goron fri yn heudnas nef. Bachgen ifanc o Resolfen ydy Lloyd Thomas. Mae o'n brentis glowr, mae o'n chwarae rygbi i'r gwaelch, a mae o hefyd yn pregethu. Mi eithon ni draw i gyfarfod o. Fi'n 17 mlwydd oed. Mae'n aelod o clwb rygbi Glynedd a clwb rygbi gwaelch, a fi'n byw yn Glynedd. Roedd gen i diddordeb yn hanes y Pwll Glo ers i fi fod yn bachgen bach, a pryd des i yma profiad gwaith, oedd e jyst wedi denu fi mewn. Dwi'n gwneud apprentice peiriannydd trydanol. Rwy'n yn coleg 1 diwrnod yr wythnos, a wedyn gweithio fan hyn am 4 diwrnod yr wythnos. Rwy'n mynd i aelod o'r capel Glynedd. Pob trydydd dydd Sul o'r mis, mae ni fel grŵp ieuenctid, ni'n cynnal cyngerdd, a mae yn capel Resolfen. A ni'n cael aelodau, pobl yn gwneud drama, pobl yn canu. Mae plant o'r ardal Resolfen yn dechrau dod a dechrau mwynhau. A mae mwy cyfleus i nhw ddod, maen nhw'n hoffi ddod, maen nhw'n dod, mae'n mwynhau a mae popeth yn llawn egni, rili. Mae pawb gyda reswm y mywyd, a mae rai pobl yn mynd wedi cael galwad i falle mynd mas i llefydd fel Affrica, gwsgaru gair Dduw trwy yna, ond fi'n credu mae talent fi wedi cael fy roi yw rygbi, a fi'n credu dyna yr ardal ble mae Dduw eisiau defnyddio fi. Does dim llawer o bechgyn oedran ni mynd i capel, chwarae rygbi a dod i gweithio yn y Pwll Glo pob dydd. Da ni'n cloi heno efo hen Alaw Gymreig wedi threfnu gan David Evans, Llanglofan. Alaw oedd yn boblogaidd iawn yn ystod y diwygiad Efengylaidd yn y 19fed ganrif cyfnod Daniel Rowlands a Hywel Harris. Gobeithio bod chi wedi mwynhau eich ymweliad ar Resolfen. Yr wythnos nesaf, mi fyddwn ni'n cofio 2 o gewri byd y corau meibion, Arwel Hughes a Mansell Thomas.
Tan yr wythnos nesaf, nos da. Mae yna gyfle i chi ymuno ar gynulleidfa ar gyfer recordio Dechrau Canu, Dechrau Canmol yng Nghapel Seion, Drefach, Llanelli, y 5 ar 20 o Dachwedd am 7 o'r gloch. I sicrhau tocyn, neu os hoffech chi fwy o fanylion, ffoniwch dim 1 443 688 504. Da ni'n edrych ymlaen at eich croesawu chi. Mae Paul mewn dyfroedd defnyddion wrth i blodau barhau ar ôl y toriad. Yna ar ôl y newyddion bydd Hywel Williams.